Audio Jungle. Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya Zilkaedar 14 tarík, 1443, Junor 13 tarík, 2022, onorár muntún házir óiyi koumor hálot ímmikka zat asé, muúmmikka boçár nái. Koumor jaheliyoti, koumor buzdili, koumor córaroti boçí zargói, koumoré rukóiya honíke nái, koumoré buzóiya honíke nái, koum honókiyór hotá maníballa toiyar nái. Kiyá hoilé ze koumor murobbi no táke, ze koumor mustokbel no táke, ze koumor hálot dorbodor, ze koumor mazir mazé gulami bade kissú no deké, hé koumor mustokbel banaibálla honó murobbiré ojudor mazé maribálla toiyar nái. Etolla aziya tokorir onorálla bicí muhím tokorir, onorá zon zone fúni bade zeré no foóñser éçe foóñsai diba, ze tará no zaner hé taráre zanai diba, ze tará no fúner hé taráre fúnai diba. Kiyá hoilé, añí yar age tokoriror mazé hoilam, bicí koribor mazé Ruáingga koum hódiba duniyaittú azi zaiboi fán lager. Kiyá hoilé, ze Ruáingga koume Ruáingga koumoré muúmmikka loizaibálla kucíc no goríyaré, tanhá cúr di felaiyaré, nizor nizor pozicon basaibálla, nizor nizor dhoóñrgiri deháibálla, nizoré nize kabel banaibálla ettefakot no aiyé dé tolla koum ibá bicí koribor mazé oinno oinno koum ziín azi giyé goi, íinor dhoilla azi zaibou goi. Zomine Arkanor mazé Mogor hókumot ói zaibou goi, Moge kobza gorí felibou, Ruáingga koum lougalla bari zate micári ói zaibou goi. Kiyá hoilé nizor aulad, nizor ricta, nizor fuain sain, nizor báiyain, honíkor loi honíke ki nái, taallukat nái. Zar zar bote tete dhoóñr manúic, zar zar bote tete kabel. Etolla aziya tokoriror mazé añí onoráre aiyér dé mustokbelor mazé añárattú ki gorá foribóu, no foribóu, híyanor mazé añí hailaith goríyum. Incáalla onorá bekkúne zon zone fúniyaré, hé motafe onorá bekkúne ze tará no fúner ítararé dhairekcon diyaré, uggúa amberelar bútore ekkán thebelor mazé aniyaré onorá koumor mufador mazé ham goríba buli añí acá gorí. Onorá soón Bormar bútore foila to añára Ruáinggare kúb bicí zulum goijjé tará. 170 cúa koum hámuc accíl, 170 cúa koumor awaz uddú no accíl. Kiyá? Añára Ruáingga, añára Musolman, añáráre zulum gorédde yíanor mazé tará kúci manaiyé. Aziya 170 cúa koum militeri, Min Aung Hlaingor militeri loi mukabela gorí hárai no farer. National Unity Government ki gorér? Hawar uore government bana felaiyé, pablikore hátiyar saplai gorér, pablikore zedún cis modot gorá forer gorér, lekin kissú notijat foóñsidde dehá no zar, bolke Borma fura zedún cóor ókkol asé, bekkúnor bútore oin zoler, oin zalar, niyóiya honíke nái. Ene, ó duniyaire cítan dila de manúic ókkol, duniyaire salute goijjé de manúic ókkol, duniyai insáf goríbou hoilde, onoráre insáf honó hálotor mazé duniyai gorí no dibou de. Híyan 2012 Junor 3 tarikor baade lóti aziya foijjonto, 2022 Junor 13 tarik foijjonto onoráre speed yían diya giyé. Lekin onorá yíanoré deny goijjó, kobul no goró. Deikkó né onorá? 170 cúa koumoré Militeri Min Aung Hlaing ye maredde, masi mare fán maredde. Hé? Duniyaiye sai roiyé de. Duniyaiye hono dailok goríyaré ere ujudot ai no fare. Kiyá? Duniyaiye National Unity Government ore sát dibo hoiyaré ziín wada goijjé, ín dúkani óli giyé goi. Min Aung Hlaing ore zetará sát der, hétará borpur sát diyat táki giyé goi. Mane, keén lage ze ustad? Aziya Bormar en hono cóor nái, oinno zolotte. Pablik, hono uggwá pablik, na Min Aung Hlaing or sapotar, na National Unity Government or sapotar, honikiyé cánti nái. Bekkún oinor mazé zolotte bekkún. Ó Rohingya ókkol, tuáñrattú ebarot hoñt táibo. Aziya añára 32 cán decor mazé foóñici goi. Ziyánot giyí híyan añára nizor zaga buli thaijjí. Ziyánot giyí híyan añár gór buli thaijjí. Ziyánot giyí híyan añár hókumot buli thaijjí. Ó lekin añárar hín ek hotá dó no. Mane, tóile añí onoráre en ekkán ciz foóñsaiyum aziya. Ziyán aziyattín karib 2 mac foijjonto óiye, kilif yían gúredde. Lekin kilif yíanor uore honíke gour no gore. Kilif yíanoré honíke fúniyaré buzí no fare, mozak bana félai. Mane, kiyá hoilé, 2022 Idor mazé Ruáingga Bangladec kempottún aiyaré 500 házar somuddoror cór mazé, doriyar cór mazé beraibálla accíl de. Híinor uore zendilla hácor, zendilla notija ókkol guzoijjé. Híinor mazé añár uggwá bái Maulana sáb óibo, íbaye ekkán kilif lamaiyé, 4 minit 54 sekend. Kiliffán onorá gour gorí fúnon. Híyan zodi onorá zodi akolor sáte fúnodde óile, onorá buzí faribá de, Bangladece añáráre zaga hoddúrolla diyé de, hotúnolla diyé de, kiyólla diyé de. Yían onorá buzí faribá, 32 cán dece ziín añáráre zaga diyé, híinor mazé añárar ki hók asé de, ki hók rakí de, ki gorá foribó de añárattún, cis yíanoré onorá buzí faribá. Zatire, ecób ki cúru goilla? Eén laz córom nái kiya? Tuñí hoçiyar asó hoçé, kiyólla aiccó, kiyót asó, ki goittó aiccó, ki gorór? Ei tará tuáñráre hálka cómoi diyé dé, decór guñça címa no de. Hé decór hítara tuáñráre hálka ekka cómoi diyé dé, decór guñça címa no de. Tará tuáñráre tarár decót hálka cúzuk diyé dé, cób zuk tákito no de. Tará tuáñráre kissúkkon ziraitó diyé dé, azibonollá cúçito no de. Tará tuáñráre sára diyé dé, sári no de. Tará tuáñráre háñc diyé dé, dec no de. Tará tuáñráre asróy diyé dé, fosróy no de. Tuáñráre góror uçánottí hoyek dinollá aitto diyé dé, uçánot kélto no de. Tará tuáñráre kissúdin lukaitó diyé dé, azibon gúmaito no de. Tará decót góilto diyé dé, basitó. Hé decót issá moto beraitó gúrito no. Zatire, tuáñráre hé decór uggúa kuttaiye uddá sul foriman dam no de. Tuáñráre hé decór fosá gondózukto moila aborjona mone goré. Tuáñráre hé decót táiye tarár gulam théngor zuta buli báfe héen muamala goré. Beggún dekór, fúnor, tarfore yó tuñí nizoré sotur mone gorór, hákikotot tuñí boro buka. Nizoré salak mone gorór, asolor mazé asta boro gada. Nizoré cáhocí buli báfor, otoso gairot sára híjra. Nizoré maldar, cómpotwala kualor báfi sailé oinno zonor théngor sáta uçánor jáñça. Kiyólla nizor nofsoré duha dor? Kiyólla nizor bibekoré duha dor? Fagla kuttar moto abul tabul duñror, zikká hikká goror. Azibon zullatir fucák findi, azibon zullatir fucák findi, gulamir sikol dhulai, sára zibon beizzotir gonda golat lancona zonzir berai, dur dur sei sei. Ahare zatir name bojjati. Ó zati, oinno zonor decót gór bañdileyó hé meçi tuáñr no. Hé decót meçi kinileyó asól tuáñr hé dec no. Tuñí héçe foida óileyó tuáñr maa baf héçe no. Tuáñr maa baf héçe foida óileyó tuáñr agor dada, fordada, nana, fornana héçe no. Tuáñr ekzon hé decótta óileyó arekzon hé decór no. Ó zati, tuáñr monot fosón dóijje, tuáñre búte dóijje, Tuáñr brenot moron fuke dóijje, tuáñr akolot mohámari bairas óiye. Gulamir, zullotir, ehanotor mohásagarot dubba zatire, céce gulamire muhábbot gorá cúru goilla, zullotire fuñza gorát lagi gila goi. Mutanabbiye hoiyé fán. كل حلم أتى بغير اقتدار حجة لاجئ إليها اللئام. من يهن يسهل الهوان عليه ما لجرح بميت إيلام. Izzotor fisé duñro, beizzotir fisé no. Keramotor fisé cúñço, ehanotor fisé no. Hurriyotor sára tuo, gulamir ubudiyotor no. Sabdane solo, monot raikkó. Tuñí gat diyó de hé noiya hoór, foñsa furan dehá zar. Tuñí córiror dhoilló de atorottí bac uçér. Tuñí háñcodde mukór háñci, becórmi, beháyai, goródde cókin fúçai, nungrami, namordi. Oinno zonor decót, arek zonor háñcot. Tíaitó nizor zomin nái, morile gañraitó mari karat meçi nái. Moila furari, foñsa, baci, théngor zuta boni, jáñça furanor moto, e góror buri o górot zar, dummur dummur asar hár. Tarár decót tákor, tarár sárat tákor, tarár loi barabari no goijjó, yián akhlakor uldha. لا تعاد الناس في أوطانهم قلما يرعى غريب الوطن، وإذا ما شئت عيشا بينهم خالق الناس بخلق حسن. Arek zonor zominot, oinno zonor cáconot, arek zonor diya sárat, oinno zonor gulamir tole táki, zoto goríba goró, zoto boniba bono, zoto hamaiba hamo, zoto zuraiba zuro, monot rakí solo. Tuñí hé sob kisur foriyó muillo sára, beizzotta, kodor sára, fura mailla, bekar eñça fani. Nizore cúdrailo. Nizor cal coron kontrol goró. Bútoror háya, corom, izzot, gairotore ziyata goró. Monot raikkó, bolod gorur gaa mazé bagor samra berai dileyó, hé bolod goru bag bointo no. No hoiyó tuñí ki goijjó, tuñí ki gorór. Beháiya sual, beakkoilla sual no goijjó. Yad raikkó. واختر لنفسك منزلا تعلو به أو مت كريما تحت ظل القسطل. فالموت لا ينجيك من آفاته حصن لو شيدته بالجندل. موت الفتى في عزة خير له من أن يبيت أسير طرف أكحل. إن كنت في عدد العبيد فهمتي فوق الثريا والسماك الأعزل. Mane, hiyar baade añí goto tokriror modde ainnilam, Pakistanor Shahbaz Sharif Prime Minister, Wazire Azam, ehónor douror modde, ehónor halotot híbaye Pakistanor awamore hétab goredde, añára bikari ókkol, ekkán eteimi mulukor awamin, 25 kuthi ne hodún manúic asé de ekkán dec. Duniyar modde 5 lombor abadi buli hoór dec yián. Mane, e toruggúa abadire hétab goredde tarár presidente, wazire azome hétab goredde, añára bikari, añára fosón goríyare háiballa, fosón gorí soliballa, añárattú honó hók nái. Añárare zetará modot gorér, zen niki añárare Amerikaye modot gorér, Amerikaye ziyán hoó yián añárattú fúna foribó, en hoiyé de. Fura rekod asé duniyar modde, social mediar modde, YouTube channelor modde, há? Shahbaz Sharif, Wazire Azam Pakistan, woktiyan Wazire Azam híbaye hoiyé de. 25 kuthi maincóre hoiyé de. Añára hodún? Añára bana 40 lak. Mane, añára 40 lakottún ki gora foribó zodi Pakistanor 25 kuthi zodi bikari óiye de óile, decó asé de óile, etemi takoto asé de óile, tóile añárattú ki gora foribó? Añáralla hone báfibo? Añárare duniyaye juta muta añça mañça zin hábar, híinor mazé añára háiyare zendilla kúci ói, duniyar muúntu añára zon zone zendilla lidar buli hoiyare pawar ókkol daháir. Zora bator dói lidar añárar ki. Walekin añárar age fise kissú nái. Dendake bandake, muúntun fisottún kissú nái. Uore Allah baade, nise zomin baade. Asé niki? Nái. Hiyar baade yó añára kemor mazé ekzone ekzone kotol goridde, ek báiyor ek báiye maridde, onora dikkán. 2022 idor mazé Ruáingga ókkol zettór mazé dilor ekká tamanna fura goríballa Bangladecór doriyar sór uzu giyé, Keéngorí ere beizzoti goijjé dé, añárar maiyafuaindóre keéngorí zolil goijjé dé, añárar cobab ókkolore, noya yut ókkolore. Ó begairot ókkol, ó begairot yut ókkol, begairot insán ókkol, tuáñra zinda táibar duniyar modde hók asé? Nái. Añárare duniyaye ki dito sar, añára ki gorír? Ziyánot giyé yíanot dec yían fosá felaiyé, dec yíanore borbad gorí di felaiyé, nize fosi giyé goi, dec yíanor modde añárare tu tu baade, jáñça furoin baade ar kessú nái añáralla. En ki óiye añára? Lidar no manir. Añárar lidarottún suc nái, añárar lidarottún ettefakiyot nái, añárar lidarottún mustakbel nái, añárar lidar di bozzon, tukabbor, gravity, in baade ar kessú nái. Mane? Tóile añí onoráre yián hoibálla saidde. Kemor mazé maramari de diba fúnno. Tuáñr fuain to, añár fuain to, hé? Añár bái, tuáñr bái, añár sasa, tuáñr sasa. Ine maramari di kiyá farer? Kiyólla farer de? Añára cúdu nizoré nize dhoóñr banaibálla, nizoré nize mani bahádur hoibálla, híyanot así de. Party zibá uçíbo uçók. Híbar supporter ziín asé, híine best manúic, híine bála manúic, híine kabel manúic, ar un kissú no. Enne? Tóile etolla aziya foijjonto añára 1942 Musolman haçahaçi baade Mokka haçahaçir nam diyaré, añáráre añára zeéngorí hálak goijjí, añáráre añára zeéngorí borbad goijjí, añáráre añára zendilla gorí gulam bana felaiyí Borma gormentor montún, ar duniyar modde hono tarikor modde endilla no táibo hono koum, íba illa añára baade, illa Rohingya baade. Aziya foijjonto onorá soón, Malaysiar modde hodún fuain añárar boi roiyé, ziín añárar maa boinor dalali ókkol gorér tará. Héçe kissú bála manúic asé nái enno? Onorá soón na, bakaida especial dalal ókkolore diyaré, juan juan maiyafuain ókkol, Mogottí mone hoilé estemal gorér, Dumottí mone hoilé estemal gorér, Borguattí mone hoilé estemal gorér, zattí zer mone hoté estemal gorér, hétattí farane maadde maiyafua híba loi zaiyaré héçe tattún bou banaibálla zodi tattí fosón no lage de íba arekzonore besi feler. Tóile Malaysiar modde boi roiyé de dalali goríbálla boi roiyé de ni tuáñra? Hé? Tottí zodi hámukká bou farane maadde óile, bou lagedde óile, tui aisí na beça óile, híbare cádi gorí kemottí nize aisí na, tui tor fuáñre loi za. Moille dini zon fuáñre moro, zinda táile dini zon fuáñre táko. Híin ena beçaindor ham. Ó Rohingyar morot fuain ókkol, juan ókkol, Malaysia boi táiyaré zine dalal ókkolor hawala gorí, nizor juan maiyafuain maa boinain loi zaiyaré doriyat maror, faárot maror, fanit maror. Thailandor ziyolot, Malaysia ziyolot mazé fosódde, étarare hoóidde. Dalalor hañsé tui giyódde, tolla dalale híbar order gorí faijjé de. Dalalore tui order diyódde ba, hétolla dalale híba aiyaré tolob gorí faijjé de, magi faijjé de. Ó maa baf ókkol, tuáñrattún aró komzur maa baf Bangladecor estecone estecone lob faiba tuáñra sógoi. Ze Bangladecor mazé tuáñra asó, ó Rohingya 13 lak, Bangladecor mazé asó, añí Bangladecor mazé dhoóñr óiyi hoiyí de, fonná añí Bangladecor mazé foijjí de hoiyí de añí tuáñrare. Bangladecor kuna kuna zaga zaga añí siní, añí Hafez Solimullah. Mane, hé Bangladecor mazé soón onora, garir estecon, leror estecon, dhoóñr dhoóñr bildingot giyé tóile manúic ókkol futfátor mazé gúm zadde, háiballa nái, loiballa nái, tuáñrattún aró behalotor mazé. Tar maiyafua honi goré beci nesó tuáñra. Ó Rohingyar kemor mazé neçi roiyé de maa baf ókkol. Dalalore honnare duc dódde tuáñra? Dalal de tui, tor zíyore besót diba tui dalal. Tor zíyore tui Malaysiar laloce diba, diba tui dalal. Tuáñrar dóil maa baf duniyait no tón sa. Añáráre hone rukíbo de? Añáráre hone dibo de sa? Añára Amerika, Bortaniya, Frans, Italy, Jarman, Saudi Arab, Dubai, Pakistan, Malaysia, hono duniyai sahara no dibo. Bicittí bici añáráre itarar ekkena sólo hen hoibo de. Óine? Óine? Kiyá añáráre zedúne sahara diye, Añáráre zidúne sára diyé, añára hétarar mu hoón óibolla no sai, mu tarár andár gari félaiyi añára. Zeén niki añára Saudi Arabot táki, Malaysia táki, Pakistan táki, Bangladec táki, India táki, Yurop táki, Amerika táki, añára ekkanottún ar ekkán dhoóñr joraim gorí de hín añára gorí der. Hé decor koumottú bordac no óiye fán, hé decor koume añáráre sef fela fán, hé decor koume añáráre zudattún ar bottor buzé fán, héndilla héndilla ham gorí de hín añára gorí der. Añárar maiyafuain, añárar morotfuain, begairat, becorom, behaya. Mane, kiyá? Murubbi nái de tolla. Ze decor hé koumor hé murubbi óile, hé murubbiye zendilla direction de, zendilla order gore, zendilla hukum gore, onorá buzé fán gorí hoidde, hé motabe hé decor public sole. Tóile hé decor murubbi híbaye koum hínor izzot adde aburur héyal raké, hé public hínor hána adde zinda tákon, ar de asé hamor, golotir, sóiyir, ínor fáisala híbaye gore. Tóile añára hín mani nái, manibálla toiyar naki añára zon zon bahádur. Mane, 2011, añárattú ARU boinné. ARU boni baade, zettót mazé OIC ttú manúic ín niyolér, zara batór dóilla ói niyolér. Kiyá? Eçe zar zar bóute tete tamanna loliyaré, power loliyaré foóñiccíl de. Zenniki añárar Mistar Nurul Islam sáb, Daktor Yunus sáb, Maulana Solim sáb, héndilla zidún sáb ókkol asé eriya. Híyar baade añárar Doktor Wakaruddin sáb rahimahullah, Allah íbare Jannatul Firdusor mazé zaga douk. Híbare Daktor Yunus sábe háiyar gorí ainné fúinni. Lekin ar zagattún ar dhilla fúinni. OIC r zimmadar uggúa loi mulakat ói baade íba eçe foóñiccé héndilla fúinni. Tóile baki Allah behétor zane. Tóile zettót mazé Doktor Wakaruddinore ARU r General Secretary banai diyé, tóile añárar Mastor Nurul Islam sáb, Daktor Yunus sáb, Maulana Solim sáb, zidún kisimor sáb ókkol asé, bekkúnor dil báñgiyaré reza reza ói giyé. Híyar baade Doktor Wakaruddin hoóde íba Nurul Islam sáb adde Daktor Yunus sábor bocór cúñço óibo. Walekin Wakaruddin sábore kontrol gorí faittó no goré. Kiyá? Óitarar hísab bákor mazé híyan no zade tolla. Híyar baade Doktor Wakaruddin sáb tanhá ói giyé goi. Fura duniyar 57 country perecan ói giyé goi. Ki goillám yián? Golot ói giyé fán larattún. Tóile Doktor Wakaruddine tanhá tanhá bafe doktor mazé aini de húde telifon goijjí. Añár fuañre, añár uggúa sahabi Maulana Solim sáb, zibá añárar zuban komitir president accíl. Híba loi añí loi fuañre telifon goijjí. Híba Riyador mazé Doktor Wakaruddin sáb. Híba añárar loi wada diyé dol óibo buli hoi, almuhim, bout lamba hotá. Tóile yar baade íbaye Doktor Wakaruddine honó rasta lon no far, honó kul lon no far. Toi tanhá duñrer. Kiyá? GRC jaliyat íbar sáñt dibálla toiyar no accíl. Abar 2013r agottún 2012r mazé, zettót mazé maramari cúru óiye. Borma governmente Min Aung Hlaing militariye Ruáinggare tula fúta zale fán zaler, héttar mazé GRC jaliyator demagot aiccé dé, yían main business goríbar thaim aiccé. Héen hoi, Daktor Wakaruddinore tuaiyaré aní tarar tebelor mazé boá gorai, tarar gurupor bútore gala feliyaré, 2013r mazé ARU re kúp gorí felaillo tara. Ziín founder ókkol accíl 25, ARU r founder. Íinore boycott gorí felaiyaré, ARU r foundation abar noiya gorí 61 and 62 organizer loi fund di felaiyé. One ze. Tóile añí onoráre yián hoitó saidde. Aziya ARU híba Ho bosór ói giyé goi? Takriban 9 bosór, 10 bosór ói giyé goi. 10 bosór óiye de uggwá ARU híbar dara honó faida kiyá no? Híyanor mazé ehón añí aiyér. Hotá aró bicí lamba asé, añí aiyér de tokriror mazé hotá iín hoiyúm. Tóile hotá ibár tokriror mazé aní de sailé 2 gónta iín no fulaibó, etolla onará aiyér de tokrirolla intezar goríba. Tóile aziya Doktor Wakaruddin sáb Allaye loi giyé goi, Allaye íbaré rahám gorí loi giyé goi. Tóile Doktor Wakaruddinor zagar modde aiccé honnú ehón? Tañr bái Rezauddin sáb aiccé ze. Tóile ARU Doktor Wakaruddine ze taráre kontrol goijjíl, kúb goijjíl, haijab goijjíl, hé tarar átot. Tóile ehón honnú? Ehón Rezauddin sáb íbar General Secretary boinné. Tóile íbaye koumor muúntu uggwá hétab goijjé, añí hétab íba fúinni. Híbaye zin hotá hoiyé, hotá híin ammá daiyé de honai. Ki hoiyé de? Añí koumor hédmot goríballa añáttin hasiyot nái, lekin onará zudi sáñt dódde óile, hotá bicí pointor uore saiyó onará. Onará zudi sáñt dódde óile, bekkúne zudi miliyaré sáñt ham gorí dóile, incállah kamiyab óiyum. Híbar hotátte añí nokol goijjí de yián hoidde añí tuáñrare. Híyar baade, íba yar ekkán hotá hoiyé de, ARU-r foundation donor baade, hédin loti hodúne báñgiballa kucíc gorér, hodúne reform goríballa kucíc gorér. Báñgonor mazé de añí nái, añí bolke Arakan Salvation Army re dua báñgi feliballa honókiyóre mocwara no di. Íbare reform goríballa mocwara di de añí. Kiyá? Íba koumor namot boinné de, koumolla boinné de. Etolla báñgibar talar mazé añí nái. Íbare reform goríbar talar mazé así de. Añár fua uggwá hóraf, fua íbare añár egana gucthí, añár bái futain báinain, añár faijja aijjaiye, fua íbare gom goríbo de na. Íbare buzái ze tor bafe hoódde uçá gom hoódde, hóraf hoódde no. Hé, hoi buzái dibo de na. Fua íbare bafottí duro gorí dibo de no. Yá yó ARU-r bútore golot asé nái en hoidde no. Ere bútore etto asé, fetto asé, to asé, metto asé, bekkún asé. Híinoré niyala féliyaré bála bála manúic híinot aiyaré híyanot qualified ola manúic aiyaré íbare ki gorá foredde? Reform gorá foredde. Tojdid gorá foredde. Enne. Tóile yián añár Doktor Wakaruddinor bái Rezauddin sábe hotá yiánor uore cúndor gorí highlight goijjé, bicí kabel hotá highlight goijjé hotá. Tóile añí siyasotdan ókkolore añí goto tokriror mazé hoilam añí. Ki hoiyé de? Añárar Mastor Nurul Salam, Daktor Yunus, Maulana Solim sáb, zidún ARU-r party guzoijjé, ya, zidún age furan party guzoijjé, RNU asé, RPK asé, ar, ya, zidún guzoijjé eriya, RSO asé. Inor leader ókkolore sai, ar siyasotdan ókkolore sai, ar noya generation zin asé. Híinore añí goto tokrir mazé hétab goijjí, ki hoiyé de, tuáñra híinore sai ar ibarot hásil gorón hoiyé. Kiyá? Añárattún bona foredde, báñga foredde no. Añárattú mumika za foredde, bissá lama foredde no. Añárattú koum dubi zargói de íbare basai luwa foredde, ímmika gala diya foredde no. En hoiyé añí tuáñrare. Lekin onora híyan mazé ki báifo ki no báfo, híyan onora zano de, añí no zani. Lekin onora yián lekí rakó goi. Ó Ruáingga siyasotdan ókkol, elomdar ókkol, alem ókkol, mastor ókkol, akol ola ókkol, onorare añí yián hoidde, onora lekí rakó goi. Zotodin foijjonto tuáñra ettefakiyotor mazé ai no faro, añí en no hoi de cóte cót ettefak óibo no hoi. 60%, 70% ettefak óit fare. Zodi tuáñra eddur foijjonto zotodin ettefak ói no faro, hetodin foijjonto tuáñrar hono mustakbelo nai, maziyo nai, halo nai, dorbodor. Rasta rasta bol boni boni ar guriba de. Ar kessú nai. Ruáingga lidaror sair anar damot do nai, siyasotdanor sair anar damot do nai. Hétolla añí noiya generation ókkol, noiya youth ókkol, noiya siyasotdan, noiya elomdar ókkolore añí hoiyúm, añárar mastor Rezauddin sáfe zibá uggúa takarir lamaiyé, híbare onora fúniyaré gour gorón. Híbaye en no hoó de añí gaga goríyum, en no hoó. Híbaye hoiyé de añí tuáñrar sát loiyaré, tuáñra bekkúnore milai loiyaré añí goríyum, en hoiyé de. Tóile yíanor moksod, íbar bútore ettefakiyot asé, ettefak goríbolla sar, ettefak aníbolla sar. Tóile onora, híbaye zodi 10 kodom maijjé de óile, onora dui kodom óile maro na. Ustad ókkol, zin noiya generation ókkol, siyasotor mazé laimmó, siyasot gorór. Dhaktor Yunus, Mastor Nur Salam, Maulana Salim, zidún furan siyasotdan asé, híinore añí hoiyí de, Urdur mazé uggúa koul asé, "جو گونگا لنگڑا ہوتا ہے، اس کو گولی مار دیا جاتا ہے۔" Kiyá héen hoiyé de Urdu ola, guñça híbar hóroca bicí bari. Leng zettór mazé guñça híba ói zagói, híbare salaibálla zin hóroca óibo, híin bekkún borbad zaibogói, étolla híbare guli mari mari felon gor. Yá yó añárar zin fura siyasotdan asé, híin bekkún lengera guñça ókkol. Híine honódin koumor mufad no sa, híine nizor mufad saiyé de étolla, hítarare boycott gorí felon, out gorí felon, dhul bori felon tarare. Zorurot foille mocuwara loi bade bana. Óine, híyar baade Rezauddin sábe ziyánor dawot der, íba yó hoódde onorá di ARU reform gorá foredde né, aiyó onorá compound or bútore golo goi. Onorá batti batti duñri duñri reform gorá fore, engole reform no óibo, compound or bútore goliyaré reform goró goi. Tuáñralla doroza kúla. Óine, tóile tolla añí Rezauddin sábor clip yíanore añí bicí dilor sáte kobul goijjí, toi añí onoráre dawot yían dir, onorá eçe goli soón. Íba Rezauddinor honó jagir no, ARU hoó de íba. ARU hoó de íba fura koumor nam mazé boinné de, mogor tuáñrattún eçe goliyaré ki hami asé de, ki gom nakes asé de, íinore fura goró. Yar baade añárattún fight sára, añárattún self defense sára, Arkanor zominor mazé tuáñra honódin foóñsi no faribá. Hétolla ehón aibonir kemor mazé uitare marer, hétare marer, hétare marer. Inor kiyólla? Añára ettefak nai de hétolla. Tóile hétolla onorá zidún siyasotdan ókkol asó, tará zodi ettefakot aiccó de óile, ettefak óiyo de óile, uitarare átiyar party zin asé, ínore automatic onorá ettefakor mazé aní faribá. Hétolla añí onoráre borfur aijja dawot didde, onorá ettefakot aiyón, ettefak on, onorá ettefak ói baade ARU re reform gorón. RNC banaibálla kucíc goijjílam, añí yó accílam eçe bútore. Lekin RNC bonibó de íba ódde din dile ói zaibó goi. Yar baade aró honó party bonodde óile íba ín ói zaibó goi de. Hétolla ARU re reform goríyaré eçe bútore goliyaré onorattú zedún ham gorá fore, hín bekkún goríyaré, onora koumore ekkán umbrellar bútore aníyaré, onora Ruáingar jhandare uñsol goríyaré, Borma government loi, Mok loi mukabela goríyaré, fura duniyaire onora dahái, Allarttún onora nasrun minallahi wa fathun qarib hásil goríba buli acá gorír. Eddúror mazé añí rakír, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.